Куокунуга үҥкүү бырааһынньыга. Ол курдук кыра балыстарбытыттан саҕалаан эбээлэбитигэр тиийэ араас омук уонна элбэх хайысхалаах үҥкүүнү оройуттан тутабыт! И раз, и два, и три рисуногу тутуһуҥ, чэрэ ойдубут диэн үҥкүүһүттэр саҥалара Куокуну кулуубун толорон, улуус үҥкүүһүттэрэ түмсүбүттэрин бэлиэтиир. Кырачааннартан саҕалаан кырдьаҕаһыр тиийэ 247 кыттааччы бүгүн үҥкүү күрэҕэр бэлэмнэнэллэр. Би уон төп буолан кэллибит. Хаамай хаастаахпыт хэттон иккилээх. Уонна ыһыахха диэнинэн кэллибит. Уонна биир үҥкүүбүтүн ыаҕайалаах диэни Софья Валентиновнаҕа били эҕэрдэ курдук аҕаллыбыт икки үҥкүү. Оһуор үҥкүүтүттэн саҕалаан узбекскай, турецкай, акробатическай, нууччалыы, хотугулуу үҥкүүлэр оройуттан тутулланнар, сүрдээх үчүгэй тэрээһин олохтонно. Бу күрэскэ аҥардас үҥкүүннэн үлүһүйэн дьарыгырар ансаамбыллар эрэ буолбакка, уһуйааннар, оскуолалар кытта кэлэн кытталлар. Аллыҥаттан Үрүйэчээн уһуйаан үлэһиттэрэ Купырым диэн казахскай үҥкүүнү толордулар. Биһи уон этибит, бүгүн түөрт кыайын кэлбэтилэр, ким балыыһа, ким охото ыалдьыбыт, онон чэнчио диэн бараммыт биһи кэлэн түһүннүбүт. Онто бу үҥкүү бырааһынньыга диэн наһаа үчүгэй, биһи туох да просто маннык үөһэ маннык көтөҕүллэн тураммыт бэлэмнэммиппит. Жасмин бөлөх илиҥҥили үҥкүүннэн дьарыгырар. Халайааччы бэйэтэ төһө да анал үөрэҕэ суоҕун иһин, үҥкүүлүүргэ олус баҕалаах уонна онно дьону угуйара кэрэхсэбиллээх. Сунтаартан араас элбэх бөлөхтөр, үҥкүүһүттэр, коллективтар кэлэн кыттыбыттар наһааччы. Улуус үрдүнэн быйыл үҥкүү халайааччыларын түмэр хореографтар түмсүүлэрэ тэриллэн, бу бастакы улахан тэрээһин буолар. Оттон бу үҥкүү бырааһынньыгын биһиги оҥороппутун баҕарбыппыт уонча кыһыл буолла Сунтаар улууһугар. Онту баҕа санаабытын бу хореографтар биопсия биир тылы буламмыт, сүбэлэһэммит оҥоруохха диэн тоҥордубут. Тыһынча таҕыста, ото олус үчүгэй бу. Ансамбль бөҕөтө кэлэн дойдубут эргэтин, дьон сэргэтин элбик киэргэттэ. Оҕолор барсаттар отон аһара баҕалаах буоланнар тохоннук же тэтиминэн көрдөрөдүлэр. Отуттан тахса араас үҥкүү сыананы киэргэтэн дьүүллүүр сүбэҕэ уонна Куокуну олохтоохторугар умнуллубат түгэннэри бэлэхтээтилэр. Кырачаан бөлөххө бастыҥ ааты Сайдам Татыйаас үҥкүүтүнэн ылан бастакы степеннээх лауреат буолла. Үчүгэй. Төһө өр үөрэттигитий? Төһө өр үөрэттигитий үҥкүүнү? Элбэх орда. Хас да күндэ. Аха, кимнээх баалларый бу үҥкүүгэ? Кимнээҕий бу? Хабу мин табаарыстарым. Аха. Тоҕолор аһара эһэргээтилэр бу ырыаны били шуточный курдук бэйэм били хайааммын туруорбутум. Уонна конечно кыра оҕолорго үҥкүүнү үөрэтэр ыарахан. Хас биирдиитин хас биирдиитин чопчу маннык гынан үөрэтään диэбит курдук ана өр үөрэттим Орто сүһүөх үҥкүүһүттэргэ бастыҥынан Айыллыы оҕо музыкальнай оскуолатын ансаамбыла буолла. Үҥкүүбүт элбэх, баһаам, туох ансамбльтар элбэх баайабыт. Кыраларта хаҥалаан бу биһиэхэ дылы. Үҥкүү ансамблларыгар уолаттар, аҕайах оҕустар, кыргыттарбыт баһылыыллар, но өссө элбиэҕэ диэн эрэнэбин. Үҥкүү ыһыаҕа ыһыллан, улуус үҥкүүһүттэрэ түмсэллэр, анал, сонун улуус үҥкүүтүн сайыннарар бырайыактар олоххо киирэллэр. Үчүгэйин бу сиргэ биэриигэ анаан Сунтаартан Мария Кавельянова Тускулаана, Вячеслав Борисов.